Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisunik nikisitereqqippoq. Naalakkersuisoq nutaaq ivertinneqarpoq naalakkersuisoqarfiit nikisiterneqarlutik. Aammali tupaallaatigineqartumik Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisuniit tunuarpoq. Nunanut allanut tunngasut allamut inissinneqarnissaannik ilisimatinneqarpunga, taanna tusaatissatut tigullugu naalakkersuisutut nammineq tunuarniuteqarpunga. Ataasinngornermi Qanorooq politikkimi pisunut tunngassuteqarnerusoq aallartipparput, naalakkersuisullu siulittaasuat aamma maani pulaartigissavarput, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut nutaat ullumi ivertinneqarput naalakkersuisutullu tunuartoqarluni. Inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tunuarpoq. Hans Enoksenillu aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisuujunnaarluni Karl-Kristian Krusemiit taarserneqarpoq. Ataguli allannguutit takulaariartigit. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Karl-Kristian Kruse Siumut tunuliaqutaralugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Suka K. Frederiksen Siumumiit namminiilivinnermut nunalerinermullu naalakkersuisuuginnassaaq. Vittus Qujaukitsullu naalakkersuisutut akisussaaffigisimasaa tassalu nunanut allanut naalakkersuisoqarfik aamma naalakkersuisuuffigilerlugu. Erik Jensen Siumumiit kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqaqatigiinnermullu ineqarnermullu naalakkersuisunngorpoq. Múte B. Egede Inuit Ataqatigiinneersoq naalakkersuisooqqaaramili akisussaaffigisimasani tassalu aatsitassanut naalakkersuisoqarfik naalakkersuisuuffigiinnarpaa. Aatsitassanut ikumatissanullu naalakkersuisutut ingerlaqqilluni. Naalakkersuisooreersut tassaasut Sara Olsvig, Aqqaluaq B. Egede, Doris Jakobsen, Agathe Fontain akisussaaffiit ingerlatatik attatiinnarpaat. Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuujunnaarnissani ullaaq nalunaarutigimmagu aalassaatigineqarpoq. Naalakkersuisuuffigisami avinneqartussanngornera pissutigalugu tunuarniuteqartariaqarsimalluni oqaatigaa. Taamaattorli politikkikkut suli sunniuteqarnissani naatsorsuutigalugu. Ullaaq qulingiluanngorluinnalersoq Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuujunnaartussanngornini Facebookimigut nalunaarutigaa. Vittus Qujaukitsup naalakkersuisuuffigisimasai inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoqarfiit immikkoortinneqalertussanngorput. Tassa nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Suka K. Frederiksenip naalakkersuisuuffigilermagu. Tamannalu Qujaukitsup tunuarniuteqarneranik maanna kinguneqarpoq. Nunanut allanut tunngasut allamut inissinneqarnissaannik ilisimatinneqarpunga, taanna tusaatissatut tigullugu naalakkersuisutut nammineq tunuarniuteqarpunga. Taamaalilluni Qujaukitsup naalakkersuisuuffigisimasaa ukiut marluk affangajaallu ingerlaneranni sisamariarluni taarseraaffiuvoq. Taassumalu naalakkersuisoqarfiup avinneqarnissaa naalakkersuisuusimasunngortup aalajangerneranik pissuteqarluni. Uanga tulluarsimasorinngilara oqartussaaffinni taamatut arsaarneqarnissanni pissutissaqartoq, taamaattumik taanna aallaavigalugu uanga nalilersuinera aallaavigalugu imminut isigisinnaassaguma isumaqarpunga pitsaanerpaajusoq atisakka tigullugit ingerlaguma. Vittus Qujaukitsoq naalakkersuisuujunnaarpoq aamma Inatsisartunut 2014-imi qinersinermi isinngitsoorami maanna Inatsisartuni ilaasortaasinnaanani. Taamaakkaluartorli politikkikkut sulinera tamaanga killeqassanngilaq. Tassami Siumup aasaru ataatsimeersuarnissaani partiimi siulittaasussatut sassarnissani isumaliuutigigamiuk. Assigiinngitsorpassuartigut nalilersugassaavoq naqqaniillu nutaamik iliuuseqarfigineqartariaqartutut isumaqarfigigakku qularnanngilaq ataatsimeersuarnermi sunniuteqarniarsarissasunga. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Vittus Qujaukitsoq akisussaaffimminninngaanniit arsaarneqarami tunuarpoq. Sooruna arsaarneqartoq? Uani tassa periarfissaavoq taanna naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat nalilersissallugit qanittut aggulunnerisassat. Taava tassani aalajangersimavunga oqimaaqatigiissitsiniarlunga Naalakkersuisuni Naalakkersuisoqarfik ataaseq nunanut allanut tunngassuteqartoq namminiilivinnissamut Naalakkersuisoqarfimmi inaalissallugu. Unami Vittus Qujaukitsup misilittagaqarluarfigivaa, taakkua misilittagai iluatinnannginnamik? Soorunami iluatinnarpoq, taamaattorli aamma Naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat eqqarsaatigissagaanni Naalakkersuisoqarfiup annertuupilussuup teamivaa inuussutissarsiornermut tunngasoq, nukissiuuteqarnermut tunngasoq, taavalu aamma sulisoqarnermut tunngasoq, niuernermullu tunngasoq. Angisuupilussuuvoq Naalakkersuisoqarfik, aamma taanna teamiinnarnissaa kissaatigisimagaluguppoq, kisianni inuttaa kissaatigisimanngilara. Uku Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinni pillugu isornartorsiuisarnikuuvoq. Tamanna sakkortuallaarsimava? Taanna pineqanngilaq uani, uani Naalakkersuisunut tunngatillugu isummertarpugut assigiinngitsunik, aamma Naalakkersuisut ataasiakkaat piginnaatitsisumik tassa tunisarpugut naalakkersuisooqatigiit akornanni isuma ataatsimiikkaangatta, taavalu taanna avammut saqqummiunneqaraangat tassa tunuliaqutsertarparput. Vittus Qujaukitsup Siumumi illit siunnerfiit isumaqatiginngilaa. Taava imaattoq Siumumi siulittaasunngorniunnermi sassarnissani isumaliutersuutigivaa. Tamanna Siumumi naalakkersuisooqatigiinni qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa uani soorunami nuannissaqaaq aamma sorliigaluartorluunniit Siumup siulittaasuatut sassassappat. Unammilleqatigiinneq peqqinnartuuvoq, aamma kingullermik tassa taamaattoqarpoq. Taamaammat uanga qilanaaginnarpunga tassa periarfissaq Siumup iluani taamaattoqarsinnaanera. Aamma uani pingaartupilussuuvoq immikkoortissallugu Siumumut siulittaasussarsiorneq aamma massakkut naalakkersuisuni nikisitsisarnerit allallu. Suleqatigiinneq massakkut suleqatigiippugut partiit pingasuulluta, taanna immikkoorpoq, taava Siumup siulittaasussarsiorneq taanna aasamut pisissaavoq, taamanikkissamut ilaana aamma uanga sassarumaarpunga, aamma Vittus sassarusuppat, allat sassarusuppata takanna unammilleqatigiinneq tassa tassaniippoq. Kisianni uani oqaqqissuunga Vittu nammineerluni oqarpoq nammineq tassa tunuarluni uani. Una apeqqutigeqqilaassavara. Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinnerup tungaatigut isornartorsiuisarnera sakkortuallaarsimava? Naagga, uani isumaqatigiippugut naalakkersuisuni pinngitsoornani arlaatigut qisuariartoqartassasoq. Taamaattorli qanittut oqariartuuteqartarneq aamma tassaniippoq. Kisianni naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut qulaatiinnarlugit, naalakkersuisoqarfiit allat qulaatiinnarlugit akisussaaffii qarsitiinnarlugu. Taanna naalakkersuisut suleriaasianiinngilaq taamatut ileqqoqarneq. Naalakkersuisut ataasiakkaat naalakkersuisoqarfimminni sulisarput, taava naalakkersuisoqarfiit allat oqartussaaffii oqaasissaqarfigissagunikkit, taava naalakkersuisoqarfiit taakkua isumasioqqatigeqqaariarlugit avammut saqqummiussisartussaavoq. Taannalu pisimanngilaq ilaatigut. Qulaasiinnartarami. Ilaatigut taamaattoqartarpoq. Vittus Qujaukitsoq, aa qanormaa Kim Kielsen uterfigeqqissavakkit. Vittus Qujaukitsoq tunuartoq naalakkersuisup allap oqartussaaffii allanngorput. Hans Enoksenip naalakkersuisuulerfimmini suliassani pissanganartikkaluarlugit taamaattoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuinnarnini uggoraa. Isertuutissanngilara aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup iperarnera taanna uggornartorujussuartut tiguakku tassa, tassani ilisimasakka, misigissutsikka nunap inuinut aalisartunut piniartunullu tunngasut, aammalu misigisimallunga ilumoorlunga suliat ingerlallugit, unitsikkakkit tassani assorujussuaq uannut oqimaappoq. Kim Kielsen, Hans Enoksenip aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuinnaarsinneqarnini uggorivaa, sooruna peerit? Uani Hansi toqqavillugu aperivara. Hansi, naalakkersuisoqarfik una, inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik, niuernermut naalakkersuisoqarfik, taanna tigusinnaavit? Aap. Aamma naalakkersuisut siulittaasuattut tassa uanga piginnaatinneqarnikuuvunga taamaaliorsinnaallunga. Taamaammat toqqavillugu aperivara tassani. Tassa nalunnginnakku aamma Hansi taanna kivissinnaagaa. Aamma nalunngikkaluarlugu uummateqarfigigaa aalisarnermut tunngasut. Soormi-una uummateqarfigisaaninngaanniit peerit? Aamma uani inuussutissarsiornermut tunngatillugu niuernermut tunngasut aamma uummateqarfigivai. Taamaammat uani oqimaalitaannagassaavoq nukiit qanoq aamma inissinneqarsinnaasut. Hans Enoksenip aalisarnermut piujuaannartitsinissamut isornartorsiorneqartarpoq. Tamanna naalakkersuisunut nikinnermi qanoq peqqutaaqataatigiva? Taamaattoqanngilaq, tamakkua peqqutaanngillat, naalakkersuisooqatigiit tassa piujuaannartitsinissamut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniipput aamma taakkua Hansip malippai. Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Ilissilu. Kristian Jeremiassen Siumumi ilaasortaajunnaarnini arfininngormat aprilip ulluisa 22-ani nalunaarutigaa. Kommuni nutaaq aallartippat. Qaasuitsup Kommuniata kommunalbestyrelsia Qasigiannguinut naammattumik iliuuseqarsorinagu Siumumi ilaasortaajunnaarluni nalunaarummini ilaatigut oqaatigaa. Kristian Jeremiassen kommunissami borgmesterinngorniuttoqaqqammertoq Siumumiit ilaasortaajunnaarpoq. Siumumullu ilaasortanut tallimaasunut Enok Sandgreenip Nikolaj Jeremiassenillu Atassummeersumut Naja Petersenimut isumaqatigiissutaanut akuerinninngitsunut ilaavoq. Ilisarisimanngisat mianersorfigineqarnissaannik meeqqat oqaloqatigikkit. Taama Kommuneqarfik Sermersooq angajoqqaanut kaammattuuteqarluni inassuteqarpoq. Nuummi atuarfimmi Ukaliusami atuartut sisamat angutiniit marlunnit akilerneqarlutik biilinut ikeqquneqarnerisa kingorna angajoqqaat meeqqatik ilisarisimanngisamminnit usserniarneqartillutik naaggaartarnissaannik oqaloqatigisassagaat Kommuneqarfik Sermersuup inassutigaa. Ukaliusami pisoq ilungersunartutut isigaarput Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut immikkoortortaqarfimmi qullersaq Jesper Madsen oqarpoq. Massakkut innarluutilinnut saassaagut. Inuit innarluutillit illersuisortaarnissaat isumaginninnermut naalakkersuisoq inatsisissatut siunnersuuteqarpoq. Siunnersuut aqagu aprilip 25-ani Inatsisartuni oqaluuserineqassaaq. Juunip aallaqqaataani 2017-imi innarluutillit illersuisortaarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassunga 2,5 millioner koruunit aningaasanut inatsisitigut aningaasaliiffigineqareersimallutik. Illersuisoq innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit naammagittaalliorfigisinnaassaallu pillugit siunnersuisassaaq. Pisinnaatitaaffiillu pillugit ilisimasanik siammarterisuussalluni. Nunatsinni innarluutilinnut angajoqqaat qitornami atugaat pitsanngorsarniarlugit aporfippassuaqartarput. Angajoqqaat ilaat Mette Sofia Jørgensenip pisortaqarfinni sullissineq qanimut misilittagaqarfigaa. Timaatigut kiinaatigut atuarsinnaasarpara qanoq misiginersoq. Taanna aana inunngortussanngortoq iltimik amigaateqarluni qaratsamigut akornuserpoq ineriartornerminilu kinguarsimasunngorluni. Ullumikkut qarasaa sisamanik ukiulittut inerisimavoq. Inunngormalli arnaatta sullissisunit paasineqartannginneq nalaattarpaa. Ullumimut tikillugu taanna atuuppoq. Nammineerluni ujartuinngikkaanni paasissutissanik pissarsineq ajornaqaaq. Nammineq ujartuilluni taavalu sullissisunut ilaanni ilinniartitsisariaqarneq. Ullumimut tikillugu taanna suli misigisarpara naapaniga ukioqqortusereeraluartoq. Taanna aana sisamanik ukioqalerpoq suli pisussinnaanani. Pisussinnaannginnama paarornikuuvoq. Nammineq trænerlugu. Pinngitsaalillugu pisutsinniarsarisarlugu. Langrendertillugu, qiagaluarpalluni uniarlugu, balancegisarnikuuara taamaalilluni pisuttalernikuuvoq. Taanna aana ullumikkut 21-nik ukioqarpoq, Sisimiunilu innarluutillit angerlarsimaffianni najugaqarluni. Takusinnaanagu isumaalunnerujussuit pigisarpakka. Imaannaanngitsorujussuuvoq. Innarluutillit illersuisoqalernissaannut inatsisissatut siunnersuut neriulluarfigaa. Nuannaarutigisorujussuara kiisami tusaaneqarluta, tusaaneqartutut misigigama illersorneqarsinnaalermat meerara pisinnaatitaaffimmigut, sullinneqarnermigut, namminerlu aamma arlaatigut iliuuseqarnissaminnut. Qilanaaqaanga. Innarluutillit illersuisoqalernissaat isumaginninnermut naalakkersuisup Inatsisartunut inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Illersuisoqalernissarlu peqatigiiffimmiit qilanaarineqalereerpoq. Soorlu meeqqat illersuisoqartut aamma innarluutillit illersuisortaarnissaannut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oqaluuserineqartussanngorpoq. Assorujussuaq pissaallutalu utaqqivarput qanoq naammassineqassanersoq. Nunatsinni timikkuttarnikkullu innarluutillit qasserpiaanersut kisitsisaatigineqanngillat. Taamaattoq sullinneqarnerat ilaatigut akuersaarneqarsinnaanngitsoq Kalaallit Nunaanni innarluutillit piginnaanikitsullu kattuffiata siulittaasuata oqaatigaa. Soorlu meeraq innarluutilik 18-inik ukioqalerpat kommunimit ikiorsiissutit allaat peerneqarsinnaallutik. Ikiorsiissutai innarluutilimmut ikiorsiissutit piiarneqarlutik. Naak inuttaa tungaa oqimaareeraluartut suli qaavatigut ilaqutaasunut tamanut oqimaanninngortut atortinneqalerput. Qaammatip ataatsip iluinnaani siunnersuut Inatsisartuni aalajangiiffigineqassaaq. Juunillu aallaqqaataani illersuisortaarnissaq Kalaallit Nunaanni innarluutillit piginnaanikitsullu kattuffiata siulittaasuata pisariaqarsoraa. Aningaasat apeqqutaatinnagu sulisariaqarpugut, innarluutillit atugaat aallaavigalugit sulisariaqarpugut tamatta. Allatulli pisinnaatitaaffeqarput inuttut peqqissutut, soorlu uagut inuit peqqissut atugassarattaat soorlu oqinnerusumik isigisarpagut, kisiannili innarluutilinnik tunngatillugu oqimaannerusarput atugaat innarluuteqareerlutik. Innarluutillillu pillugit suliassat qaqilerneqarnissaat Hans Reimerip neriuutigaa. Neriuuteqarfigigatsigu innarluutillit illersuisoqalerpata aamma taassuma angusakka kusanarfimminertumik saqqummiunneqartalissasut. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig tamassa. Innarluutillit atugaat aatsaaginnaq takuagut. Kisianni sooruna illersuisoqalernissaa pisariaqartoq? Tassa takusinnaavarput nunatsinni inunnik innarluutilinnik illersuinerput aammalu pisinnaatitaafferisaat inuiaqatigiinni naligiissitaanissaat nunatsinni iluamik naammassisimanngikkippput kommunini naalakkersuinikkullu suliaqarnitsinni. Taamaammat una siunnersuut Inatsisartuni aalajangiunneqarnikuusoq soorunami naammassiniapallupparput naalakkersuisunit, upernaaq manna naammassisassanik ulikkaarpugut, unalu inatsit naammassineqassapput upernaaq manna aasamut inuttalersinnaassavarput inunnik innarluutilinnik illersuisussaq inuttalerlugu, inuit innarluutillit nunatsinni najugallit illersugaanerat aammalu naligiissitaanissamut aqqutissiuunneqarnerat pitsaanerulersikkumallugu. Taava una suliaq naammassippat taava isumaqarpa illersuisortaassasugut? Tassa illersuisumik inuttaliisinnaassaagut aasamut Inatsisartut upernaaq manna inatsisitaa naammassissagunikku. Taava ukua innarluutillit illersuisortaaruni qanoq iluaqutigissavaat? Takusimavarput meeqqat inuusuttullu oqaaseqartartuat MIO, meeqqallu illersuisuat, taanna suliffittut, suliffeqarfittut aamma qanoq suleriaaseqarnera qanoq iluaqutaatigisimanersoq, meeqqat pisinnaatitaaffiini meeqqallu aamma illersorneqarnissaannut tunngasunik suliaqarnitsinni. Inuillu innarluutillit illersuisussaannut inatsisissaq MIO-p sananeqaataatut ittumik sananeqarpoq, ilaatigut allaanerulaalaarluni kisianni tunngaviatigut tassunga assingusorujussuulluni. Ulluinnarnilu oqariartortartussaq, illersuisussaq, inunnut innarluutilinnut qanigisaasunullu annertuumik iluaqutaasinnaasut takorloorparput, takoreerlutigu meeqqat illersuisuat qanoq aamma annertutigisumik sunniuteqarsimanersoq. Innarluutillit illersuisortaarpata, taava illersuisussap suut pingaarnertut suliassarivai? Siullermik inuit innarluutillit inuiaqatigiinni naligiissitaanerisa ersersinnissaa, inuiaqatigiinnilu aamma inuit innarluutillit pisinnaatitaaffiinik ilisimasaqarnerulernissarput suliassarissavaa. Kisianni soorunami aamma neriuppugut MIO-tut ililluni angalalluni nuna tamakkerlugu nunaqarfiit illoqarfiillu tikillugit alakkassagai inuit innarluutillit ullumikkut qanoq atugaqarnersut, taamaalilluta aamma tamattaalluta ilisimasagut annertusarniassammata. Taamaalillutalu aamma soorunami inuit innarluutillit pillugit inatsisissaq nutaaq massakkut suliarineqartoq ukiamut saqqummiunneqartussaq, Sisimiunilu inunnik innarluutilinnik sullissivissaq sanaartorneqartoq, taakkua peqatigalugit aamma sulinissaq pitsaasoq angussagipput takorloorparput inuit innarluutillit illersuisoqalerpata. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissi. Politikkip silarsuaaniit naggasiuteqassaagut. Tamatumuunali oqinnerusumik. Naalakkersuisunngortummi akisussaaffik tiguleraangassuk naalakkersuisuujunnaartut akisussaaffimmik tigusissunut arlaannik tunniussisarput. Ualimullu aamma tamanna pivoq. Siullermik Vittus Qujaukitsup akisussaaffigisimasani inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisoqarfik Hans Enoksenimut tunniuppaa. Nunanullu allanut naalakkersuisoqarfik Suka K. Frederiksenimut aamma tunniullugu. Naalakkersuisut politikkikkut nutaanersaannut aamma akisussaaffik tunniunneqarpoq. Múte B. Egede Martha Lund Olsenip akisussaaffiginikuusai akisussaaffigigallarsimasani kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisoqarfik naalakkersuisunngorlaamut Erik Jensenimut tunniuppai. Kiisalu pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik Suka K. Frederiksenip naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut tunniuppai. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.